Цхьачар юхасуг кӀийлуш латт хьа корта, вокхар юхасуг да из ираз чеш. Кхесса кхера мо вахар ха дӀайода, дӀа ма гӀолла из, сагага хоам ца беш. Иштта я поэта ма аллара вахара оагӀонаш а, массане башха йолаш. Къунчар шоай вахар хьоахадича, зиза мо хоза, ираз я хет цар хьал. Бакъда хӀарадена къаман хьал тоадеш, низ кхоачабеш къахьийгад вай даьша, тӀехье маьрша яхар ловш. Цар лакха лоаттадаьд къаман сий, моастагӀа тӀавена дай мохк кхайкача, доккха дакъа лаьцад даьхе лораеш. ДӀадийнача ганаргех зӀийга долаш мо хӀарадена гучайолаш латт турпалхой, къонахий цӀераш. Шоай даьша леладаьр довзаш, тӀехье хилар доккха ниӀмат да. Из хьалхадоах вай сий долча къоаноша. Таханарча программе турпалхо Цездой Уматгири Муса атта боацаш вахара никъ хинна ва. Тхо СибрегӀа дагӀалехь ГӀалгӀай-Юрта даьха нах да тхо. Тха дай ГӀалгӀай-Юртара ба, Мочкъий-Юртара, ГӀалгӀай-Юрта даьхад тхо. ТӀаккха ГӀалгӀай-Юртарча наха Ӏиса яхаш хиннав тха даь-да, са Ӏиса Уматгири ва. ТӀаккха Ошкой-Юрт яхаш цхьа хоза дика беркате юрт я цига. Цига даьха нах да тхо. МалагӀа тайпаш дахар ГӀалгӀай-Юрта? Цу заман чухь вай СибрегӀа дагӀалехь тхо а даьхад, а тони Чахнаькъан баьхаб, Хазнаькъан баьхаб, Ӏалинаькъан баьхаб, цига ши-кхо цӀа дий хьона ПхьугӀой баьхаб, Овшанаькъан баьхаб. Иштта дий хьона хоза беркате йиш оалар цунах, тха боккхийча наха, Хазнаькъан боккхийча наха а, Ӏалинаькъан, Андаркъий Жабраил яхаш вар, Жабраил, цар тахан мо даг, цӀабаьхкача тӀехьа дагавоагӀаш ва, цар а чӀоагӀа беркате, дӀачу-хьачу а долаш, цхьа дезал санна баьха нах ба уж тха дай уж а. ТӀаккха тхо цӀадаьхкача тӀехьа тха да ваьха, тха да ваь моттиг я Ошкой-Юрта цӀенош долаш дар. 58-м году гӀо да вай аьнна, тха даи сои, укх ваьккха со зӀамига вар цу хана. Но хӀаьта а сакхетарга ваьнна, дӀадувцар, хьадувцар сакхеташ вар со. Тха нанеи тхои дахар Ошкой-Юрта а даха, цигара бийса а яьккха, цигара Хьули гӀо да вай аьнна. Тха наьна-нанеи наьна-вежарий Хьули бахар. Чахнаькъан ба уж. ТӀаккха тхо цига чу хьона, цу цӀагӀа тхо дӀачудаьлча, цу хана, цу заман чухь Албаста Обкури, Кхажи Жабраили яхаш ши даь-веший воӀ вахар тха цӀеношка. Цига къамаьл деш ладийгӀа ва кӀаьнк ва со. Уматгири, хьо цӀа ма вена вий хьо? Хьа цӀеношка тхо дахаш да, кхы нах тхоашта кхычахьа оаха оамал бергба. Хьай оамал, хьа цӀа а ве, хьай лаьтта Ӏоха веза хьо, аьнна. Цу Жабраила аьлча, тха дас аьлар, хӀай, аьлар, хьанехк воӀ цӀа ма венгахь, ший ус даь-веший къонгаш кӀора ара а баьха, хьачубена Ӏохайра аьнна, укх ГӀалгӀай-Юртарча нахага оалийтаргдац аз. ВоагӀаргвац со, шо шоай цӀенош а даь, шоай оамал беш, шо даллалца, аьнна. Тха дас цаьрга дӀадаь къамаьл тахан мо дагадоагӀаш ва со. ТӀаккха мегаргда аьнна, из бийса цига чу а яьккха, тхо лоам хьалдахар. Лоам хьал а даха, Хьули яхаш цхьа моттиг я лоам. Цига яхар тха наьна-нана а, ши наьна-йиша а, ши наьна-воша а цига бахар. Тха нанеи тха даи со цун моаннахошца вита а вита, уж цӀабаьхкар. 58-го по 63-й год кхаччалца Хьули ваьхав со, моаннахошца хиннав со. Цу заман чухь цу Хьули баьха мо болаш бола нах хӀанз хургбий аьнна хеташ хургбоацаш, азал дика нах боаккхар цу чу. Цу заман чухь ГӀалгӀай мехка рузбан маьждиг долаш моттиг яцар цу Хьули мара. Цу Хьули цу ламазе кхайкаш вар Ине Увайс яхаш вар, Дала гешт долда цунах, Дала ваха веза моттиг даькъала йойла цун. Дика мишта вар аьнна хьона хете, дика къонах вар. Хьовдийнаькъан бар, Албастнаькъан бар, дика нах боахкар цу чу, дий хьона, Ӏаламат ала. ЦхьоагӀо а йолаш, барт болаш, ламазе а болаш, зерате, зикаре а болаш, динах а боахкаш. ДӀа Бековича вах Идрис яхаш. Лаьттан букъа тӀа кхы нийсвеце, кхы дика хила йиш йоацаш, динах воаллаш саг ва, устаза къамаьлаш чӀоагӀа ховш саг ва. Из Идрис цига вахар. Ахьмад яхаш вар цун веший воӀ, Дала гешт долда Ахьмадах. Из Ахьмад фу саг вар аьнна аьлча, Дала хьакхийтта ламаза ха хьалъэтта яьлча, бӀаргцӀазон тоха юкъ яьккхацар цо, ламаза цӀа дӀа ца отташ. Иззал, дий хьона, ламаза сутара саг вар из. Цун нана Вазнат яхаш яр, Дала гешт долда, Вазната йоацаш я, дика сесаг яр Вазнат. Цу Вазнат оалар, хьан яхаш аьнна аьлча, иззал да динах долаш дола беркат, иззал доал аьнна алар духьа яхаш, вайна тӀехьа тӀабоагӀачарна, укх цӀагӀарча массанена. Цу Вазнатага хаьттар тха наьна-нанас: «Даьла, Вазнат, ма дика ма-кх из хьа да, ва Ахьмад, ма динах воал-кх из», аьнна. Ела а енна, аьлар Вазнато, вай цӀагӀа чу дар из. «Дала яхийта, Залмат, хьо, аьлар, аз цхьа хӀама аргда хьога», аьнна. Из Ахьмад ший керара араваьннача дийнахьа денз дӀа цкъа ламаз кара доацаш, аз сай дегӀа тӀавена вац хӀама из. Цкъа ламаз кара доацаш, цунна хӀама хьекха яц хӀама со. Цудухьа ма хьона иштта, аьлар цо. Иззал беркат дола ламаз кара долаш хӀама хьадаь волаш волча сага цӀагӀара. Даьла дин доккха да, Даьла дин чӀоагӀа да, Даьла дин нийса да. Цунах Даьлах теша а волаш, цӀена ламаз долаш волча сага тӀехье иштта даькъала хургья. Укх Назране даха 63-м году цӀавера со, цӀавоалавар со. Укхаза деша вагӀав со. Укхаза, дий хьона, цу духьа дийца хьа ваха вах со укхаза, нах ухаш тайпара доагора а ихав. Наха деш тайпара, дий хьона, балхаш даьд. Сона хьадагадоагӀарг хилча, 64-го, 5-го года дийца хьа физически къахьегаш хьавоагӀа со. Физически къахьегаш. Заводе балха ваьлав со. Училище яьккхай аз. Яккхар заводе балха ваьлав со. Доагора ихав со. ХӀана аьлча тха да воккха вар. Тха да леча хана 90 шу даьннадар. Из цхьа мара балха а воацаш, из цхьа мара напагӀа хьадаккха саг а воацаш. Тха нана-м яр балха, бакъдар аьлча, нанна-м зар хайра хӀама дацар. Амма оцу пилорама йолча хана, цу пилорама тӀа балха а волаш, бархӀ деза гӀулакх а лелавеш, дика мо а лелавеш, иштта, дий хьона, хьадаьхкад тхо. Тха дай а хӀанз тӀехьа иштта дӀаваьгӀа тхо а гӀерт, низ ма кхоачча. Ну, тхоай даьшка мо хургдац тхо, дарий деций, дӀа ма гӀертам гӀерт тхо. Хьаьнал рузкъан тӀехьа хьакхедаь тхо а да. Хьаьнал рузкъанца хьакхедеш, иштта тхоай дезал кхебе тхо а гӀерт. Дала ший къахетам сов боаккхаш, вайна ца лоаттадой, сага хьинара хӀама дац, Даьла къахетамца ший мел долаш дола хӀама, Даьла низаца ший мел дола хӀама. Цудухьа, дий хьона, иштта сайна ма хулла, хьаьнал кулгаца, сай кулгаца къахьийгар мара хьа ца доаккхаш. Цхьаккха кхыйола хӀама, отрасль оал цунах, базарца долаш дола хӀамий, а то эцар дохкаш долаш хӀамий. Цунах аьттув боацаш саг ва со. Со а тха дай а хӀама иштта, тхоай кулгашца хьадаьр мара хӀама хьа ца деш. О, Казахстан, са ага тийрка мохк, хьо дагайоахаргда-кх моллагӀа дохк. Хьа акхазазаш сона дицлургдий, е дицлургдий уж шима цӀена хий? Ший цӀенал цо са дега Ӏомаяьй, е бакъилгаш аз царна удаяьй. Цу хана цӀагӀа йиъал йоаца са маькх, о бера ха, са маьркӀилг, са Ӏадсаькх. Гу сона хӀанз а лараш инкалий, уж лараш йизза къега догӀан хий. Гу села Ӏад ма хоза лепарас, цхьабакъда бацар из бе долал низ. Е йицлургдий тхоай лоалахо апа, цо дӀатӀавийхе оалар сона ба. Цо бурсакх дузадора тхо: «Апа, апа, мичай тахан хьо?» Сай берий шераш дӀахо дагаух, со воккха хулар бовзар сона мох. Абая язбаьр Бибигулий оаз, ма кӀаьда хеттар-кх, моллагӀа йола вас. Цо йода юра наьна оазов мо, е сай из дег чухь дошо йоазов мо. Са Казахстан, хьа лаьтта со Ӏоваьв, хьа лаьтта вахар деза Ӏомаваьв. Ӏа сона хьийхад дикал мишта хул, дӀабахьа мишта беза нийса мол. Хьа сийрда лоа мо, сийрда эхь-эздел аз доадаь дац, бакъда кхычахьа из лел. ХӀанз сона гонахьа лепаш я Кавказ, са дай мохк лоархӀ аз, хьо йицъяьяц аз. Вай дукхача-боккхача йоазонхоша яздаьд СибрегӀа лайначох. Йоазонхочун Гаьгенаькъан Гирхана бер шераш дувзаденна да цу шийлача мехкаца. Бехк боацача мехках хьогаш даьхача къаман вахар санна, атта хиннадац цун берал а. Цездой Муса а ва СибрегӀа лайначарех, цо хьоахайир из ха. Из хӀама хьоадача тха даьна бохам чӀоагӀа боалар. Цхьан дийнахьа, цхьан сахьата, 40 шера, 50 шера хьадаь мел долаш дола хӀама дита-дита араваьнна дӀаводаш, шоашта тӀаювхар мара хӀама йоацаш, шоашта кӀалдиса хьаэцар мара хӀама доацаш, дукха нах арабаьнна бар цу чу, вай ГӀалгӀай мехкара. Тха дас оалар, цу хана вай СибрегӀа дагӀалехь «Красный партизан» яха колхоз яр вай ГӀалгӀай-Юрта. Цига болх болаш, шоай Ши оч шоайцига вужар-гӀатар долаш, кӀира хьалха хьабоалабаь салтий бар оалар тха дас. Цу салтечо кхоана лом СибрегӀа дугаргдолаш да шо, шоай ма хулла хьайна хӀама хьаэца хьажалахь аьнна. Цо аларах, аьлар тха дас, ах гаьле хьоарий, ах гаьле хьажкӀай тӀайилла низ кхаьчар со, оалар, ший ца дӀаяхьа. Кхы хӀама йоацаш арабаьннаб СибрегӀа. Хала ди дар из, оалар тха дас, из хьадаш бохам чӀоагӀа боалар. СибрегӀа Ӏодолхаш, цу чу венна волаш вола саг дӀаволла низ ца кхоачаш, лай юкъе Ӏочувеле, лай лоа хьатӀакхестий, из дӀахьулвий, дӀадолхар тхо. Саго ший безам тӀаийца болх рузкъан тӀехьа пайда луш хилар доацаш, дог гӀоздоаккхаш, вахарца дувзаденна дакъа дӀалоацаш хила беза. Иштта ба сий долча воккхача сага Уматгирий Мусас лелабу никъ. Нукхарий леладеш ва из. Еррига дег гӀоз айлу цун царга хьожача хана. Йоазонхочун байтий гулам санна, моллагӀча саго ладувгӀаргдолча тайпара хоза хьоахадар, юххьанца ший цу новкъа валар мишта нийсденнад. Е нукхаре аз доладеллехь, нукхаре чӀоагӀа кхераш вар со дукха хана, тха дас леладора ераш. Ну, хӀаьта цу юхе а ваха, со хьажа, кхераме хеташ вар со, эггара хьалха со ювлавалале, чам болаш. А е нукхаре аз доладаь цхьа 10 шу мара дац. Е 10 шера укх нукхарашта долаш бола чам мишта ба аьнна аьлча, дезалхочунца болаш бола чам мо чам ба укх нукхарашца. Е нукхарий цкъа хьо ахарца Ӏомача, ераш доацаш, вусаргвоацаш, иззал дий хьона хӀамаш я ераш. Акхар цкъа лата пайда бе аьлча, пайда лургба акхар. ШоллагӀа лата дий хьона, Даьла духьа чӀоагӀа я, Даьла духьа дӀадала, сагӀийна дала хӀама хьаду акхар. Ераш ахкан заманахь иштта цхьа 10 шу хьалха дӀа тха даь-веший воӀ вар е нукхарий доладаь. ТӀаккха цо из леладеш бӀарга а дайна, Ставрополе а ваха, из цӀавеча, аз иштта дий хьона нукхарий тӀа геттара цо хьамерз деш тӀехьагӀа, Даьла, Дала аьннадале, кхы цхьаьна гӀоргвац хьо, фуннагӀа дале, со воацаш, аьнна, цу даьнна цига чӀоагӀа я, нийса ийцар аз ераш. МагӀалбикера Лермонтов вагӀаш вар из Мухтар яхаш, Дала раьза хилва цунна, дика саг ва из Мухтар, тхьамада ва из Лермонтов. Из вар нукхарий дохкаш. Цига цхьа наха ала аьнна, тха даь тайпан наха ала аьнна, нукхарий эца вахар со. 10 никъ бар цунга. Из 10 никъ хьажача хоза биза никъ бар, хоза тоадан никъ дар, хоза нукхарий леладаь вола саг ийца цига ваха, хьажа-хьажа. Цу заман чухь из май бутт, конце мая дар из, 500 тумах. Цхьацца никъ болаш, из 10 никъ ийцар аз. ТӀаккха из 10 никъ ийца, цу 10 никъагӀа цхьа шу даьккхар аз никъ цӀагӀа латташ, сай цӀагӀа латташ. Хьожа ца хьожа, сайна чам болаш, хьожа-хьожаш, дий хьона, Ӏомабала гӀерташ воалаш, цхьа шу даьккхар аз. Ӏовчунга кхайкаш, нукхарий долчунга, хьалчунга кхайкаш, хьаала оалаш. ТӀаккха юхера, Даьла, я даиман я сона нах лийнна а бац, фуннагӀа дале, моллагӀа дале, дера веза аз сайна Ӏомаде яр аьнна. Ставрополь, оза Ростовера, пчеловодство, Дон пчеловодство яха цхьа хозяйство, цигача я каьхат яздаь, телефон номер нийсъенна цига Ростовера наха енна. Цига дий хьона телефонца къамаьл дир аз, хьай вӀашагӀдале диск дайта сона аьнна. Цо ахкан заманахь де дезар, начало весной де дезар, гурахь де дезар, Ӏай вакхан де дезаш дола хӀама тӀа а долаш, диск дайтар сона. Из диск хӀанз сога цӀагӀа долаш да. Иштта из диска тӀа Ӏа хьежаш, Ӏомалуш, хьежаш, Ӏомалуш, дӀашаьрвалар со акхарца. Тахан ераш доацаш, цхьаккха хӀама приемлемо деш вац со. Ер аз доладеллехь, кӀезига дахчанца балхаш леладора аз, аз стройкаш леладора аз. Наьха коа дий хьона, ийнаш тохаш, дахчан балхаш леладеш, иштта балхаш леладора аз. ТӀаккха мебель ювраяьяр аз, реконструкци мебеля йора аз. ГӀанд, устол, менги, диван, кресло, иштта цхьацца цхьамегаш. Кхы Ӏаяха станокаш яцар сога цу заман чухь, цхьа зӀамига дий хьона, 220 вольт, зӀамига ручной фоттан, иштта хӀамилгаш мара. Из йолаш а ераш доладир аз. ХӀанз акхарца, тӀатаӀа акхарца болх беш ва со. ХӀанз сога я нукхарий, я КамАЗ я, тӀаккха хьала ара латташ прицеп я, беррига а цхьа 50, 60 никъ ба сога. Нукхараш моздаккхарца лелабу болх белгалбий вайна? Ераш фу хӀамаш я аьнна аьлча, зӀамига бераш мо хӀамаш я ераш. Укх чура хьо из хӀама зийра яьлча, О, хӀама зе хьо эттача, вӀалла зийна варгвоацаш, вӀалла дийца варгвоацаш, особенно чӀоагӀа дий хьона чам тӀа волаш вола саг дийца варгвоац, чӀоагӀа хӀамаш ераш. Укх чу эггара чӀоагӀа акхар дар фуд, низам чӀоагӀа да акхар. Низам яхар порядок я из. Укх чу хьалхашкахьа ахкан заманахь виъ хаьхо латт наӀара тӀа. Цу виъ хаьхочо цхьаннех моз хьачубитац, моз доацаш чубоагӀаш бола бесбар чубитац укхо. Укх чу йиъ-пхе группа тайпара наькъаш да укх чу, дика лелаш волча сага ховргда наькъа леладе дезача. ЦаӀ укх чу разведчикаш ба. ДӀа а бахе, моттиг мичай ховш, наькъарий мичахьа моз да а ховш, лохьа-лохьаш лелаш. ШоллагӀа, тӀаккха шоллагӀа дараш дий хьона, дӀа а дахе, наькъарий хьадахьаш рабочий пчела оал цунах, из ба. ТӀаккха из моз хьаденача тӀехьа, из моз хьадена цхьан клеткаш дӀаждаллача тӀехьагӀа, из клеткачара хьа а доаккхаш, кхыча цӀена а дий, даьш тохаш санитараш ба акхар. ТӀаккха цу чу хьона чулелаш уборщикаш ба акхар. Ший-ший порядок йолаш ба ер. Укх цхьан рама юкъе доахкаш долаш дола наькъарий дехьа рама дӀатӀадаьнна, цхьатарра ца дола дехьа рама дӀатӀадаьнна, наьха хӀама тӀа ца кховдаш порядок йолаш хӀамаш я ераш. Акхар из чӀоагӀа порядок я акхар. Хьадала а ца дезар, но лораде дезар. ТӀаккха рой яхаш цхьа хӀамаш я, ши аьла укх чу тарлуц укх чу. Цхьан даь пхи воӀ вале, цхьан коа тарлу. Баха а бах. Укх чу цхьа мара тарлуц. Цхьа семья, цхьа аьла мара. Наггахь бола нийслу, Ӏаьнгара воалаш, ши аьла Ӏаьнгара воалаш нийслу, эла магӀий наькъарий доахкаш, кхы нийсдалаш. Кхы нийслуш хӀама дац укх чу. Иззал дий хьона хӀамаш я ераш. Сибре Ӏокхаьчача хана малагӀа халонаш нийсъеннай аьнна хьоахадора цар? Ӏокхаьчача тӀехьагӀа чудаха фусам йоацаш, гамаш кӀоранаш санна шоайла хьерча-хьерчаш, бухьбала гӀерташ, колхозе хьалухаш, шерша ворзац, соалус Ӏай дӀа а кхувлаш, юрташка Ӏо а хувшадеш. Иштта дий хьона хала дар тхо, аьлар, дӀадахача шера. ТӀаккха дӀадахача шера дий хьона казах чӀоагӀа бирса вар, оалар, эггара хьалха. Цу кӀал бахар, оалар тха дас, немций, полякаш бар, оалар, тхо даьхача метте. Цу казахех бухьа бухьа бийсан, ах бийса яьннача хана наӀара тӀа баьхкий. НаӀара тӀа хӀама техе, чошка йолаш, сискалга хӀамилг Ӏо а йиллий, дӀаболхар, оалар, немций. Цхьан улица тӀара шоллагӀа улица тӀа ваха йиш йоацаш, комендант час долаш, из ха яр, аьлар. Цхьа хӀама дийцар тхона тха дас. Иштта Ӏохайша дагӀача хана тха боккхагӀа бола ши воши, кхо йиши, тхо боккхагӀа бараш. Ши йиша хӀанз йолаш я тха, ши воши, цхьа йиши деннад тха. ВорхӀ ди, бархӀлагӀа ди дар, аьлар тха дас, ше цӀагӀа чу ца вода. БархӀлагӀа ди дар, аьлар, оалар дас, ше цӀагӀа чу ца вода. Со аравоалача хана пхи ди даьннадар, аьлар, маькха бӀарг хала долаш дола хӀама, ший маькха, шийна ший дезал керча Ӏаш ца долаш. ТӀаккха стеклотарни заводе цу чу болх бар со, аьлар. ЦӀи йоаккхаш вувцар цо, из поляк вар, аьлар, начальник дий хьона, директор цу завода. Са бос хувцабенна бӀаргабайна хиннабар цун, аьлар дас, мацал. Цу хана мацал эздеш дий хьона, чӀоагӀа дий хьона, дегӀ дегӀамаш десташ хиннад цар. Из аьлча, ший, ну, ший юхера волаш, ший саг хьа а вийха, ши булка маькха а енна. Аьлар, йоахар цо. Е цхьа булка хьунагӀа дахча даккха ухар тхо, аьлар, хьунагӀа дахча даккха цу завода. ДӀаводача хана еррига ма лелахь цунна дӀа, кӀезиг-кӀезига кусок хьа а йоаккхаш, яийта цунга аьнна, цу директоро маькх енна, укх хьаким шийца воагӀаш вола цу поляко кусок хьа а йоаккхаш, юуьйтур сога, аьлар. Валла, аьлар аз, аьлар тӀаккха. Аз из кхоачам беш яьяр, хӀанз вай хьунагӀа дӀадахале, из ах маькх Ӏа хьалоре, дезал хьогъяр аз, аьнна. Из аьлча, езац хьона яхь, ер хьога яийта аьннад сога, аьннад, аьлар сога, аьлар. ДӀадолхаш зӀамига йоаккхаш юуьйтуш, дӀадолхаш зӀамига йоаккхаш юуьйтуш, иштта дий хьона болх баь сайран цӀа даьхкар, Даьла, аз маькх яьяр, дезал байна хургба са, аьнна. Дог дилла вар ший, оалар дас. Дог дилла вар со, со чувеча, пишка цӀи йийза, цӀи йоагар, пишка тӀа латташ йоккха чугунка хиннай из, коартол хӀама кхехкаш. Из коарта, йизза коартол яр кхехкаш. ЭтӀа уллаш булка маькха яр устол тӀа. Дув буар тха дас, са да-вижаш Ӏаьхар-тар цу дийнахьа миссел вийлха ма вац со, аьлар. СовгӀат ба-кх. Мичара енай шоана, фуд шоана аьнна аьлча, иштта Ӏуйрийна директоро яйтай аьнна, е коартол, е маькх яйтай аьнна. Цхьа булка маькх укхунна енна, цхьа булка маькх укхун дезала дӀа а яхьийта. Из дезал кхаьба хиннабар цу директора. Иштта дийца хало Ӏийша вар тха да. Нанас даь хӀама дацар цун цхьа юш мара. Воша Сибре валале венна вар цун, веший цхьа кӀаьнк мара вацар. Из дукха йоацаш венна. ТӀаккха цхьаь волаш, 11 дакъа дӀаделлад тха дас, Сибрех дахача тӀехьа. 11 дакъа. Веший, веший сесаг, ший бараш, берригаш дӀалаьрхӀа. 11 дакъа дӀаделлар аз, оалар тха дас. Иззал хало лайна вар. Ну, хӀаьта эздела гӀулакха, воха ца вохаш, цӀа а баьхкабар вай боккхий нах. Цу вай боккхийча наьха, Сибрех Ӏо а баха, цӀа баьхка болаш боккхий нах. Цар лайна йолаш йола хало. Мисхал зарратал Дала йоаяьй, царгара долаш дола эздела гӀулакхи, денали, дини дӀадаьннадац царгара. Цу хана цар хинна беркат хӀанз латт аьнна хеташ ба со се, дукхагӀбараш иштта хургба. ХӀана аьлча, иззал яхь йолаш, къаман яхь йолаш, дин дезаш, цхьоагӀо йолаш, барт болаш, иштта хьабаьхкаб вай да, Сибре баха вай дай. Цар лайна йолаш йола хало хӀанз тахан вай лай элча шан долаш ба. Со йоккха поколени дӀаяьнна тӀехьа-тӀехьа воагӀар. Цар лайна хало лоа эттача, лоаларгйоацаш халонаш лайнай цар. Иззал. Тахан цӀадаьхкача хӀанз-м наха паргӀато а яьннай, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба. ХӀанз шортта даа да, мала да, тӀадувха да, тӀабагӀа машенаш я. Дукха деце, цхьа кӀеззига мукъа вайла деза а дезаш. Даьллахь, бусалба нах да-кх вай, аьнна, хьох со а ца гӀерташ, хьо сох а ца гӀерташ. Вай вӀаший даша а даш, вай дахаре вайчул дикагӀа къам дацар, вайчул дикагӀа денал долаш къам лаьтта букъа тӀа дацар. Вай накхарий леладеш мала къахьегам лоаттаб ахарца? Делкъа-Нур, иштта арахьа дӀа-хьа ух тхо. Ставрополе а вода, а то они дӀа Моздоке а вода, Нохчашкахьа а долх Ӏа, дий хьона, вай лоамча, дукха лоамча а долх. ХӀанз массанахьа иштта машина тӀа латташ дӀа а ухаш, хьа а ухаш, ахарца бийсаш, ди бийсаш доахаш, ахарга хьеж тхо. ТӀаккха укх чу, дий хьона, май бетта хӀанз дӀакъайла латт цу ераш. ХӀанз молхаш теха, деддар даа а даь, Ӏайзима, деддар даа а даь, дий хьона, дӀакъайла латт ераш. Ер февраль бетта. Начало 10-го, 12 февраля хьачувоал со укх чу. Ну, кӀийлен вагӀа везаш, даиман ахкан замана лораде дезаш хӀамаш я ераш, мишта лораде деза ераш, рой яхаш хӀамаш я, ши аьла хьаваьлча хул из. ТӀаккха из лакха керда хьаваьнна аьла цу чу вус, къаьна вар ший, дий хьона, илийта а ийций, дий хьона, дукха ахаш а бозий а ийций дӀавода из. Цу хана из дӀавогаргвоацаш, кӀийлен вагӀа веза, оаха хьалувца а лувцаш, кӀал хьа из да даха, роялов яхаш хӀама я, роялов яхаш. Из утта а еш, тӀаккха цу чу рамаш чу а ехкаш, цу чу, дий хьона, моцӀ хьекхаш, молхаш хьекхаш, хьалувцаш дӀагӀоргдоацаш. Иштта балхаш леладу нокхарашца. Е беркате хӀамаш я, дохка, из де, хьа дохка шамхаш, дохка вӀаштӀехьадоал. Ну, цхьабакъда Далла безам болча, Далла ийша дац. Эггара сона ахаргара болаш ба пайда сона мала хет аьнна аьлча, са байнача наха тӀера сагӀийна дӀадала чӀоагӀа аьттув боал са укхунах. ХӀана аьлча, аз укх тӀа цӀи Ӏа тӀатеха лелабеш, укх павильонаш ба са уж пхи никъ. Нах-м тешаш, ца тешаш хила тарлу, но цхьабакъда цу пхе никъо цкъа вита вац со ши фулаг, ши фулаг, ах фулаг мотт ца луш, кхычар ца елча. Аз хӀана аьлча, аз Даьла духьа аьнна, Даьла духьа сагӀийна лургда-кх аз аьнна, белгалбаьккха цӀи теха пхи никъ ба уж, царех хьадоаккх мотт, эггара хьалха хьадоаккх аз. Хьадоаккх со эттача мотт, эггара хьалха цу пхе никъа хьа а даьккхе, фулаг яле, цхьаъ яле, ах яле, хьа а яьккхе, Ӏооттаю аз из, цӀи Ӏа теха да сагӀийна дӀадала дезаш. Аз из е оршот бийса елча, е гонахьа болча наха, иштта, вовзаш везача наӀарга беча, Даьла ший духьа аьнна, из дӀалу. Йихи да цар, дохка везаш хилча, дохка, деча, да сагӀийна, лечение везар аьлча, иштта долаш хӀама дӀа-хьа а лу. Цунах иштта леладу аз ераш, са боша мишта да аьнна хьона хете, чӀоагӀа боша да са ераш. Даьла возаллар, акхарех никъ тӀера баьлча, бийсан пхьарса долаш Ӏомавича, со сов чӀоагӀа новкъа хилий. ХӀана аьлча, Ӏа леладеш йолча берал хьа дезал мо хӀамаш я ераш. ТӀехьа эце эша йоацаш. Цудухьа иштта леладу-кх аз ераш. ХӀанз хьона латташ болча укх чу хӀанз кхо-диъ ди хьалха молха тохаш, Назима молхаш тохаш ваьллав со. Цу Умаснахьа. Цу чура цхьа, дий хьона, тӀера баьннаб са. Ну, слабый бар са, ховш сона из дӀабаа болга, хӀаьта а из тӀера баьнна, чӀоагӀа новкъа долаш, дий хьона, чӀоагӀа новкъа ма хиннад сона тӀера балар. ХӀана, Даьла кхел ма йоаккхий, Даьла кхела даа хӀама дац. Ну, дале а, деце а, Ӏа лорадича, са бехках дий хьогӀ ер, Даьллахь, согара хӀама эшадий хьогӀ ер аьнна хеталу. Ер леладеш волча сага, ца леладечун леладе а дерар аз, хӀана аьлча, массане ер леладеш хилча, дӀадала а хургда, хьадала а хургда, даа а хургда, сагӀийна дала а хургда, Даьла духьа чӀоагӀа ма йий, Ӏа Даьла духьа дӀаденнар довргдац. Иштта да-кх са ераш хӀанз, я нокхарий. Вахаре йоккха халонаш нийсъенначарех, иштта толамца ийшачарех цаӀ ва Цездой Умтгири Муса. Хьай хьехамех доккха масал хилда къоначарна, беркате хилба Ӏа лелабу никъ, хьанал къахьегамхо.